Hello, kong it lawm le ngual ka Zomipihte dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni June kha 19, 2026. Tuni in ah thuthang thuthak tuamtuam news ngenna kong nei ding hi. A beisa video te hong etsak a, subscribe hong meksak, like hong piate le comment hong pia lawm le ngual ka Zomipihte khempeuh tungah lungdam ci-in ah lungdamna a thakin hong ko phapha ing. Tuni in i news ngen dingte ahih leh CNA le CDF Lautu kikawmkal buaina veng thei nai lo. Chin State Falam khuapi sung thupiangte, ZRA EC a manphatna kiphawk kikkik ta. Kali le Tamu kikawmkal ngalvai, leitung thuthang tuamtuam cih le Iran le Iran adingin ah lio sum US dollar billion 300 val piak ding cih thute a kipan China le Kawlngam kikawmkal dailing um cihte a kipan news thuthang thuthak tuamtuam ngenkhiatna le hopsotna kong nei kik ding hi. Tuni in ah CNA, CNF le CDF Lautu kikawmkal a beisa ni nih lai in ah news thuthang i ngenkhia ngei a, amau kikawmkal pen CNA, CNF te in ah Lautu CDF te i gate va sim hi. Tua ciangin ah kikapna tawm um a, tua kikap uh ciangin ah CNA, CNF te in ah a ngiahbuk uh a gate uh simin CDF Lautute kihemkhia kici hi. Ahi zongin ah tua laitakah CNA, CNF te i motorcycle khat pen CDF Lautu lam panin ah matsakin halsak kici hi. Tua pen a beisa news te ah kingenna pen kilemtuahna kinei a, Salai Thet Ni, Tang Thet Ni in ah kilemtuahna kibawl khin ta hi. Upa nu le pate kikaikhawm in ah kilemtuahna kibawl khin ta hi ci-in Salai Thet Ni in ah na ngen a, ahi zongin hih thu pen CDF Lautu lam panin ah bangmah kilemtuahna a om hi kei ci-in ngenkhiatna nei kik leuleu hi. CDF Lautu lam panin ah hih bangin ah thusuahna hong neih kik tak ciangin ah, Salai Thet Ni pen zuau ngen hong phuak ziau hi. Zuau ngen hong suak ziau ahih manin ah tu-in a kikawmkal uh pen kilemna bangmah om nai kei, CNA makai lamte in ah bangmah thuvaihawmna nei nai kei ci-in ngenkhia a, CDF Lautu le CNA te kikawmkal pen a thu hoih nai lo a, mailamah kikaptuahna nasia mai thei ci-in ah, a ngam a a um mite in ah ngenkhiatna nei hi. Tua ciangin ah Chin State sung ahi, Falam khuapi pen tu laitakin ah SAC Kawl ngalkapte in ah puahphatna le Falam khuapi lam kik ding a hanciam laitak uh ahi hi. Tuni mahmah in ah Falam khuapi puah kik nang tawh kisai-in van tampi tak tunbehin antang bek 300 ahi zongin ah simin bek 350 cih dan ahi zongin ah nek le dawn le sikkang dal 300, dal 3000 cih bang danin ah van tampi kitung tungin ah tua ciangin ah Falam khuapi sunga zong mi a ciah tam peuhmah in, khuapi sung pen ngamlum kik peuhmah ta kici hi. Tua kawmkal ah Falam khuapi sunga thupiang pen a deihhuai het lo thu na um in ah tua pen SAC Kawl ngalkapte in Falam khuapi sungah zan hun ciangin ah mi umna ah pai-in tua numei bek a omna innte ah kongkhak kiu thapai den ci hi. Tua pen Kawl ngalkap lam panin ah zong amau zong upadi hoih tak le sikan dan hoih taka a bawl uh hi napi in ah a nautang thumang nuam lote ngamtatna ahih manin ah Tua bang dana Kawl ngalkapte a gamtat uh ciangin Falam mipi lam panin ah tua bang dana photna a thuak Falam mipi lam panin ah Kawl ngalkap upate kiangah hekna nei uh ci hi. Tua ciangin ah dai zel hi ci hi. Ahi hangin ah bawlkik leh teitei zel uh ahih manin vaisah mahmah in ah Falam khuapi sung pen deih bangin ah lungmuanhuai taktak lo ci uh hi. Tua ciangin numei khat zong a pasal um loh kalin a inn sung tektek ah Kawl ngalkapte, Kawl ngalkap khat pai in ah thau tawh ngimin hong pai in, hong zui in ci-in ah a inn sung pan kaikhia in sanmual ah, hanmual ah paipih ci hi. Tua hanmual pan a tun ciangin ah Kawl ngalkap pa in ah na nik na puante suahkhia in ci-in sawlkik leuleu a, tua sawlkik laitakin ah a pasal pen hong ciah hi ci hi. Hong ciah tak ciangin a pasal in ah a zi nakpi takin ko in sam ahih manin tua tak ciangin ah tua a ngalkap pa pen a numei phone te ahi zongin ah, a suai khite ahi zongin laksakin tai kici hi. In a pasal a hun lapin ah ciah ahih manin a buan man lo hi a, tua Kawl ngalkap pa in ah ahih leh a buan sawm, a pawng sual sawm, a maring cin sawm ahi hi. Tua hi in ah Topa kepna tawh tua nu pen a suakta hi a, pasal a aw, a sapna aw a zak ciangin ah tua Kawl ngalkap pa pen tai in, tai suak in ah tua thu pen Falam khuapi sunga om Kawl ngalkap upa bute kiangah ki-report a, tua thu a ki-report khit tawh tak ciangin ah tua pa pen zum lam panin ah mat dingin thu pia uh a, ahi zongin a khan ah, ahi zongin ah amau i ngiahbuk ah ciah ngam nawn loin taisuak ci hi. Tua pa pen koi lam tung hiam cih kithei loin Kawl ngalkapte in ah ahih leh bulpi lam panin a thupkhun dan zia uh ahih leh hoih mahmah napi in ah a nautangte in zui zo loin tatsia thei zel uh ci hi. Tua bek tham loin ah a dang khat zong pen numei vai mah ah buaina umin tua zong Kawl ngalkapte mah in ah a buan sawm hi a, ahi zongin ah buan ngah loin tua bang dan mah in a hun lapin ngalkap bute kiangah report na nei kik zel uh ci hi. Tua bang dan in ah Falam khuapi sung pen Kawl ngalkapte thuak lah dektakin ah um ahih manin lungmuanhuai khol lo ah, ahi zongin a bulpi lam pan le makaipi lam pan ahi zongin Kawl ngalkapte zong pen a thukhun uh khoh mahmah in hoih mahmah napi in ah nautangte in ah zuih ding haksa in a zui zo lo zel uh ahi hi ci uh hi. Tua ciangin ah vante Falam khuapi sung hong tung khin a, a ngah dingte in ah ngah maw ngah lo ci-in ah sitsina check-na zong nei-in vante pen kimtakin ah tungin kitangsamna bangah zat dingin ah a ready sa in ah Falam khuapi sung tung khin ta ci-in ah ngenkhiatna zong nei uh hi. Hih bang dan thu i zak tak ciangin ah i Zogam Tedim khuapi le Tonzang khuapi ah tu-in SAC te pen um a, pongman in a um hi ta hi. Ahi zongin ah hih bang dan a Zomi numei naupangte SAC Kawl ngalkapte in ah hong buansak le hong simmawhsak dingin ah tu-in eite tua bang dan dinmun ah ki-um lo hi. Bang hang hiam cih leh hih pen Zogam ngalkap ZRA EC te le SAC te pen amau khut kilen in ah umkhawm thei, ngamtang thei, an ne tui dawn khawm thei uh ahih manin SAC Kawl ngalkapte in ah i Zomi numei naupangte pen hong simmawhsak lo ding hi cih pen ZRA EC i Zogam ngalkapte hangin ah lungmuanna kinei hi. Tua bang dan in ah a ngamtat uh tak ciangin ah Falam khuapi sungah, Falam khuapi sunga mite adingin ah i ngalkap CNDF te sam ni ci lel a buaina hong piang ding hi ta. Sam kei in ah hi lel a Kawl ngalkapte in ah zawhthawh thu tawh numei naupangte tungah ngamtat sawm zel cih danin Falam khuapi sung zong pen a lungmuanhuai taktak khol nai lo dinmun hong suak hi. Ahi zongin ah ngensa mah bangin SAC Kawl ngalkap lam panin ah bulpi lam pan ahih leh simin sikan dan hoih mahmah, dan hoih mahmah tawh a paipih uh ahi hi. Ahi zongin ah mipi ngalkap sung pan zong dan hoih mahmah tawh a kimakai mipi ngalkap PDF, CDF tuamtuamte zong dan hoih mahmah hi napi in ah nautangte in ah phoh pian zel in ah, a dan uh pen palsat zelin mi thahna ngongtatnate a om denden ahi hi. I Zongam khuapi sung ahi Laitui le Tedim kikawmkal Mansawng lei zong pen tu-in ah social media tuamtuam a kimuhna tua lei zong pen puahphat ding danin ah a um maw, bangci dan maw kithei lo in ah media tuamtuamte ah mi lei tung pan a kumsukte ahi zongin ah kimu a, hih lei tawh kisai in ah Laituite pen nakpi takin ah a pahtak huai ahi uh hi. Amau in ah lo api thatang a mawkna in ah thasanin lei a bawl zel uh ahi a, tua lei a kibawl theih ciangin ah mipi ngalkap a kici CDF, CC pawlte ahi zongin ah tu laitakah siahkhong in ah an um zel bek ahi hi. Tu laitakin ah zong tua lei kisiatna huhau in Zongam sungah van man nak khan mahmah hi. Bang hang hiam cih leh direct in ah mawtaw pai thei lo a, tua ngal khat le ngal khat, Mansawng lei ngal khat le ngal khat pen mihing tha tawh kinawn ziahziah in ah lam khat ah ahih leh mihingte in ah nasep mu in sumthlawhna a um uh suak ahi zongin ah van man pen khan cih takin ah khang kici hi. Khuapi sunga thupiang hangin i Zongam ngalkapte a manphatna kiphawk kikkik ta a, ZRA EC te i manphatna pen tu-in sum tawh lei zawh ding hi nawn lo hi. Tedim khuapi bangzah takin manpha ding ahi hiam? Inn khat in ah teng tul tul a man ding i Tedim khuapi sunga inn le munte pen i Zongam ngalkap ZRA EC te in ah ong kepsakin ong dalsakin tu-in Tedim khuapi sungah mi kingamlum kik ta in khuapi ong bang kikin mipite lungmuangin lungdam thei mahmah ci-in ah kiza hi. Tua bek tham loin ah sang lam zong kah dingin ah nasia takin ah panlakna um a, Tedim khuapi sungah ahih leh mipite lungmuangin ah a om hi ta hi. Bang hang hiam cih leh SAC Kawl ngalkapte le i Zongam ngalkap ZRA EC te in ah nakpi takin ah hanciamin a susia thei Tedim khuapi a susia nuam mite lak panin ah a honkhia le tu dong ciangin ah a dal toto lai ahi a, bek tham loin i Tedim khuapi banah Tonzang khuapi sungah zong zani a kipanin ah a ciahte, officer-te, zum nasem uliante ciahto in ah mipi tampite zong ciah khinin inn 200 kim bang tung kik khin ta kici hi. Social media tuamtuam ah i muh mah bangin RC biakinn ah Tonzang khuapi ah a ciahte tua laitak ah kidawntuah in muakna an nekkhopnate zong nopci takin ah kinei hi ci hi. Topa'n Zongam ah deihna manlangin hong puak henla, Zongam sungah nopna le deihna a manlang theithei ah hong om nangin le i Zongam ngalkapte hong picing mengmeng le a tampi Zongam ngalkap hong suak in ah mimal 10,000 bang Zongam ngalkap i neih zawh nangin ah Zomite hanciam huai hi. Bang hang hiam cih leh a paisa Falam khuapi kilak lai in ah Falam uliante in ah hih bangin ah Falam khuapi kila khin ta ahih manin ah Falam khuapi le Falam ngam i kepcing theih nadingin ah a kitangsap le Falam ngalkap pen 10,000 zong a kitangsap le kila ding a, 10,000 a phak dong ciangin ah ngalkap i kaikhawm dingin Falam ngalkap pen 10,000 a phak mateng kikaikhawm ding hi ci-in ah ci ngei hi. Tua hi-in Chin State sungah ei Zomite pen minam a tam penpen le minam a mimal in ah a tam penpen le mun tangzei penpen a luah Zomite i hih manin Zogam ngalkap dingin ah kipawlna tuamtuamte in ah phungvuh in Zogam ngalkap ZREC pen i phungvuh zawh ahih leh Zogam pen bit semsem ding hi. Tu in ah zong Zogam sung hong bit toto ding a, ZREC te i map lak dan pen a sawt lo in ah Zogam sung pan ah CC pawlte, CNA te siansuah dingin ah kilam en toto lai hi. Tu in Kali le Tamu kikawmkal zong kidona nasia toto a, Jajaju nunga SAC te in ah lak khitsa uh Jajaju khuapi zong pen zani zingsang in ah PDF lam le mipi ngalkap lamte in ah Jajaju khuapi sunga a om Kawl ngalkapte khuapi sung siansuah le a vil a a vak hialhialte pen mipi ngalkap lam panin ah ambush in na kap mawk hi. Tua kapna ah ngalkap bu khat le a nungzui khat a munah si pah kici hi. Tua ciangin ah mipi ngalkap lamte zong a liam khat um ci-in ah thu kiza a, a manlang theithei in mipi ngalkapte pen kihemkhia kik ci hi. Bang hiam cih leh khuapi sung laizang panin ah mipi ngalkap lamte in ah a ambush uh a kap uh hi mawk ahih manin ah nak lauhuai mahmah hi. Tua bek tham lo in ah Kali le Tamu kikawmkal khuate zong pen khuali kim pen SAC te in ah tengpaih lakhin zo uh a, Khampat zong neih dekdek ta hi ci hi. Khampat zong pen a sawt lo in ah SAC Kawl ngalkapte in ah a la zo dingin ah tua mun kim a omte in lam en uh hi. Bang hang hiam cih leh thahat tektek in ah a mi tam semsem in ngaltha kipuak behbeh in ah ngalvante nei ahih manin SAC Kawl ngalkapte pen laitakin ah a do pai mahmah mawk hi. Khampat le Tamu kikawmkal a kipan tua lamdunga um khuate pen ngal taimang khin uh hi tu tadin ah. Tua hi ciangin ah Kawlzang lama khua i Zogam tawh kingamngi khuate zong thungetna i phawk ciat ding a manlang in ah ngam deihna Topa'n hong piak miangmiang nadingin ah i lunggulh mahmah hi. Tua ciangin ah leitung thuthang ah ahih leh tu laitakin tuni in ah Trump le US le Iran te kikawmkal pen amau sign na thu khin ta hi. Bang dan hiam cih leh amau pen online pan ah sign a na thu uh hi a, ahi zongin ah hi sign thuna pen social media tuamtuam a a kizakna le a kimuhna pen Trump in ah Iran ngam puahphat kik nadingin US dollar billion 300 val piak dingin ah thukim hi ci-in social media tuamtuamte ah thang mahmah a, ahi zongin ah Trump leuleu in ahih leh hih tawh kisai in ah ken theihpih lo hing ci-in ah nial kik leuleu hi. Hih i Trump pen a lamdang mahmah thu khat ahi maw, le mahmah, pil mahmah, tei mahmah hi. Tua hi ciangin ah hih pen a thu khin maw, ahih kei leh dollar billion 300 val piak ding pen pia mah ning a cih khit hangin ah pia keng cih khat dan in ah ama khuak pen le mahmah, tei mahmah ahih manin ah a kampau sate zong pau keng a ci thei ahih hangin ah aman pen ngian hoih mahmah khat tawh hong hei dingin ah tua zahzah sum pen mawk piak khol dingin ah kilam en lo hi. Te Ukraine le Russia zong pen tuni social media ah hot news um kik in ah tua pen Ukraine te in ah Russia khuapi Moscow khuapi pen drone 300 tawh kap kici hi. Datsi huatna phualpite zong kapsak kici hi. Tua hi ciangin ah Russia khuapi Moscow zong pen lungmuan huai lo a, meikang meikhu nasia mahmah hi. Tulaitakin Russia te in ah limthuak mahmah kik ta hi. US le Iran te hong kilem takpi le pen a dah mahmah ding pen kua hiam cih leh Israel lamte dah mahmah ding hi. Bang hiam cih leh amau Iran pen a mudah mahmah in Iran a bei ding a ut mahmah hi. Iran pen dodo lel ding in ah zawmsak mahmah ding a ut ahi hi, Benjamin Netanyahu in ah. Ahi zongin ah tu-in Iran le US pen kilem ding sa choh le mat thu khin ta ahi zongin ah hih pen mailam ah a thu a neng a tawng in ah kilep tuahtuah ding le kikup tohtoh ding um lai hi ci hi. Bang hangin ah US in ah Iran kap hiam cih leh a kapna, a huatna le a kapna hang pen migilo om man le i e bang e cih dan hi loin amau Iran te in ah nuclear bomb a bawl loh ding deihna le bawl thei lo ding ci-a a khamna bekbek a hih cianga US te in ah a kap a su ahi hi. Tua hangin ah US le Iran kikawmkal pen nakpi takin kilang neihna, kingawtna, tuipi tung kingawtna, sumbawl paibawl kingawtna tudung ciang a khawl cip lai ahi hi. Tua hi ciangin ah hih pen Iran te lam panin ah sign thu ahih leh US te i nget, UN te i nget, nuclear bomb bawl lo ding cih pen a thukimpih zo takpi uh tam maw cih pen ngaihsut huai hi. Bawl lo dingin ah thukim ahih leh pen UN te pen lungdam mahmah ding. Ahi zongin ah Iran te lungsim sungah pen bawl lo dingin ah um lo ding hi cih pen mi tampite ngaihsutna hi. Tua hi ciang hih pen kilem taktak dingin ah pen lamet um lo hi phot hi. Kawlngam President thak ahi Pu Min Aung Hlaing pen tulaitak Sen ngam ah a om lai hi a, ahi zongin ah tuni in ah hong ciah ding hi ta hi. Kawlngam khuahun in ah. Tua hi a, tua thu kikupna sungah pen Sen le Kawlngam kawmkal ngamngi sumbawl paibawlna le lampi kizopnate a hoih theithei a, manlang theithei a puahphat ding le a manlang theithei a sumbawlna kizop ding pen a khentatna uh le a kikupna uh thute ahi hi. Tua kawmkawm mah in ah Sente in ahih leh Muse le Namkham kikawmkal pen dailing na um um hi kici hi. A beisa nungkum lam in ah zong India le Kawlngam kawmkal ah India kumpite in ah dailing hong bawl in Mizo ngam pan ah hua lam ah Manipur ahi zongin ah Chicago lam ah ahi zongin ah tua bangin hong bawl ding uh a, i Kawlngam pen i veng le pamten hong deih khol lo ahi hi. Ahi zongin ah kumpi le kumpi vanlam Taiwan in ah kizoppih dingin ah hong deih mahmah uh a, a beisa lai in ah President Min Aung Hlaing pen India a zin masa hi a, tua zawh ciang tu laitakin ah China Sen ngam ah khuallian ah a zin laitak ahi hi. Sente in ah Kawlngam sungah a manlang theithei in investment sumbawlna sum nak hong phum un ci-in ah President Min Aung Hlaing in ah samin ngetna nei hi. Sente lungdam mahmah lel ding hi. Tua hi-in tuni-a i news ngen dingte ahih leh tua teng i hisak phot ding a, mailam ah news thuthang thuthak tuamtuam khopsutna i zop to thei leh i zom toto ding hi. A beisa video bawlte hong etsak a, subscribe hong bawlsak, hong meksakte le comment hong piate ahi zongin, like hong piate ahi zongin ah, share hong bawlsakte ahi zongin nakpi tak lungdam hi. Topa na tung uah cidam khansauna thupha, nopsakna thuphate tawh hong zui-in hong tuam den ta hen. I Kawlngam a manlang theithei in ah nopna deihna hong tung ta hen ci-in thu kong ngetsak hi. Na vekun lungdam.